Mipi ho tunia hung kikhom ho jouse, Good Friday lhasung, nisung, janhi chu athi ni ahin, tuni lhana acham ni ahi tiuvin, jinga khu tho ding ahi. Leiset kivaihop dungjuiya record na imu chu hiche chu ahin, janhi in advisor, founder nu in tuni hi athi ho koma agache a, lhagao a agache a, thu agahoupi a, aman alhatdohna thu chu ana jaman lou ahi jeh uva tunia hi lhan, thikhol muna chu thi ho jouse lah a hi kipana thupha le huhhingna thu agalhangsam e ti chu ija tauvin na. Ipi hile hiche chu tuni idin lo u introductory speech hintin, tunia nampi taona, tanglouva nampi tao dinga Pathen in thupeh inei u bana, tibukim lou ho nikho toh iman thau ahi. Hiche tibukim lou kiti hi eiho paova tibukim lou direct a ana kisei pa hi English te in nam khangtou te hon jong ana seikhel u ahi. Tibukim lou kiti jeng ahi na. Hiche chu miching mithem hon Pathen in chihna apeh dungjuiyin tuhin athuchang hi akilheng in, jat chom cheh a talent nei ho akiti tan. Jat chom cheh a thilbol theina khat nei ho kiti ahitai na. Hiche chu tibukim lou kiti pa thuchang hi sapsetna, ochang le thuchang toh akilo phatna chu mihing te ho jong jong Pathen jana chu akigel uva, Pathen in chihna apeh dungjui uva chu tohthei, atohthei nau jat chom cheh nei ho tina in thuchang akilheng in, differently able persons akiti tan na. Ati chu atohthei nau jat chom cheh mi ho tina in akisei tan ahi. Ahile tunia hin chomkhat jou le kin jong disable ho, differently able persons hon la asah sah ho chu tunin khosung miten jong amaho kithopi, amaho jah dingin, amaho sah ngan ngan ijah u toh akilouvin, khosunga jong lasa them khat kanei uvin, aman jong la khat in sahpeh u hen ti chu achoma kin request kan bol hin, Nu Nemtinning in la hin san tin, tuin ama hung hen lang, la sa hen lang, kin aban le kaphat ni mang kit inge. Hello, hello. Pathen vahchoi la isah doh nom u chu ahile, kajui jing ding, nungah Chichi nin asah kajui jing ding ana sa khom hite. Nahepina in kahinkho binin, lou ding hin kakilom poi. Long le bang ka leiset hinkho hi, che ding dan helouvin avai tham e. Lungdong tah a hinkho lam kajot jing lai hin, ka hinkho chunga nang vaihom in. Thangvah choi a na jouse Pakai nang din kape, kahetna nang din lhom lheh jongle, lei le van a jong kan vahchoi chim lou ding, nang vahchoi lou ding hin kakilom poi. Phalou tah pum in nanung kajui jin, kahetna hi lhasam lheh jongle, katoh toh lhomcha phattheina hin boh ji, kadam sung in Pakai kajui jing ding. Thangvah choi a na jouse Pakai nang din kape, kahetna nang din lhom lheh jongle. Na hepina in ka hinkho binin aum, ka setna banga eile thu louvin, kipa ji he louvin, phat le ni ka sim ji, O Pakai, nangin nei ngaidam in. Thangvah choi a na jouse Pakai nang din ka pe, ka hetna nang din lhom lheh jongle, lei le van a jong kan vahchoi chim lou ding, nang vahchoi lou ding hin ka kilom poi. Koima long le bang ka leiset hinkho hi, che ding dan he louvin lou tah um in, na nung ka jui jin, ka hetna hi lhasam lheh jongle, ka tohdoh lhomcha phattheina hin boh ji, ka damsung in Pakai ka jui jing ding. Thangvah choi a na jouse Pakai nang din ka pe, ka hetna nang din lhom lheh jongle, lei le van a jong kan vahchoi chim lou ding, nang vahchoi lou ding hin ka kilom poi. Khuimun long le bang ka leiset hinkho hi, che ding dan helouvin avaitham e. Lungdong tah a hinkho lam ka jot jing lai hin, ka hinkho chunga nang vaihom in. Thangvah choi a na jouse Pakai nang din ka pe, ka hetna nang din lhom lheh jongle, lei le van a jong kan vahchoi chim lou ding, nang vahchoi lou ding hin ka kilom poi. Thangvah choi a na jouse Pakai nang din ka pe, ka hetna nang din lhom lheh jongle, lei le van a jong kan vahchoi chim lou ding, nang vahchoi lou ding hin ka kilom poi. Nang vahchoi lou ding hin ka kilom poi. Pathen in phatthei boh. La khat i ngailha kit tauvin. Thu hi tampi kasei lou ding jeh ahi, la jong khat beh jaosah ding ti chu kahung kigin ahin, phatah in isah lhah peh din ama chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Tuni kaphat man ding hi kagel a hile, sei ding kaha het lou ahi. Ajeh chu tuni a hi line ni a kalungthim akikah in, tuni lai itoukhom u hi athisa hitaleu hen, Pakai Jesu hi tuni nikho a hi sottah na che jongle, tuni nikho a hi amithi, anikho hi adihchat lou uva, adihchat lou chu Pathen tilou nahet lou ahin na. Ahivanga chu Pakai Jesu chu leiset a ahung kumlha in, mihingte toh kihou thei dingin mihing in ahung pengin, mihingte toh akihouvin, ahile kum 33 jouvin athi e, ti chu eiho a sei ahi. Ahin, lhagao thusei a sei ding hile, kum 33 chan chu leiset tahsa a, leiset mihingte toh kihou thei dingin aumin, hiche jouva chun, lhagaovin vangam ajon tai iti diu ahi. Ahile, Pathen in ingailut nau chu ahing tasese lah a jong chu thu asei a, mihem ahingte ho adalhah ding kona mihem ana hi a, ana thisa ho koma agache chu nasa kasah ahi. Adalhah lou chu la na. Hiche laiya chu amaho lah a, athi jou nikho ajing, athi jou nikho a kipatna hi, amaho lah chu galha a hinna thu, hinna thupha. Koi hile tahsan chan chu tonsot hin kemlou chang ding ahi ti thuchang chu athi ho koma kasei thotho a chu la. Idalhah lou piu chu na. Pathen oi tilai kiti le, chapang cha chu akihinan ahivangin, kana gel thupi pen chu kin jong. Tua Pakai Jesu tahsan jouse, vangam a lut ding ahi kiti a, ipu lui, ipi lui ho jouse Pakai Jesu pen masanga, BC langa ana peng ho chu avangse nauve ti hi, akah le kagel ji phat le, Pathen hi atahtah hilou khat ahi diu, ajeh chu athisa ho ngailutna chu beihel ahi ahile, iti hithei ding ham ti chu keima le keima question kakibol a kana boina jing kei ahi. Akoima thuseina jong chun aga kidong hiche question hi kadong khapon, keima le keima hita chu nichanga kaboina khat ana hi. Ahile, hiche lai GMFDI a founder nu in hiche kicheh tah a ahin sei khat beh kana dohsa ahin, jan hi asei masanga hi. Hilai a kahung, hung kiumkhom a hi kadohsa ahin. Hiche chu kalung akilham in. Jan hin jong review ahin bol kit in, lungnom um in, Pathen in amihing semsate angailutna, achamkimna kamudoh pan ahi ken hiche hi. Akhuti louva ahile Pathen chu 50-50 a, akah le katahsan, akah le katahsan ji lou. Ajeh hiche lai chu kaboina. Hiche a second na a chun, IC te Pathen hou jeh a jong kihong a ana kipal kahi. KBC ham khat na, ahung kinah uva KBC ham khat na chu ECA ham khat ahung lut uva hi. Houin a report nan bol u le Pathen lenggam a chale ati uva pat na kei boi kit kahi tan. KBC ho chu Pathen oilou khat hi a, KBC a pat na ECA lut jeh a chu itia Pathen lenggam chal ding ham na. Hiche lai a chu kana kibalhuh kit in ahi, class 10 kasim lai hin. Athumna hin khatvei Pathen houin a, houin kai a kache u le pastor group khat toh kakilhon uvin amaho masa hin, Laitui mai a khun jukham khat le loukham khat akilhon lhon in, veranda tou lhon in, kagel a chu pastor ho vang hin, hiche ho khu iti jongle Pathen thu aseipeh diu ham, ahilou le akaithou uva ipi ham khat abol diu ham kati le, alhaimang jel uvin. Anunga kei che ken, kei chu imacha bol thei lou, hiche chu boi kit kahi ta chu. Hiche hi Pathen in hou vang uva hi, ihetchet lou khat u, imat tahtah lou khat u, anom ahi diu ti khat hi kagel in. Pathen hou hi amasa nasei ho hin, lekha ahin sim thei phat u le kisimdoh nauvinte tia, idalhahpi sese u hi hol u hela, chapang hon ABC tumble down di asei banga khu, ihet masa sese uva hi Pathen vangam kaina dinga ihou le kipal kha hiuvam ti jong hi, keima le keima kaki question ahin, hiche chu keima ipi ham, holthu lou jeh a keima limit, boundary ana hi khan na. Hiche hi igel a hile, tukhang hin, hiche laiya GMFDI founder nu in, ama jal in Pathen in, hiche lai muna angailut chate isah uva eihoupiu hi igel a hile, vangam jong hiche tobanga hi nom jongle, anop kipatna chu eihon ite kha u ahitai tin kalan na. Vantil te ho imu lou vang uvin Pathen in tarik 5, tarik 4 ni jan in, tarik 5 pung 3 a ama Pakai Jesu pen vahchoi khom dingin eihin solpeh uvin hiche laiya. Pung 3 a, eihon jan pung 6, tarik 4 pung 6 a kipat a tarik 5 pung 4 chan chu ngal u hela Pathen ivahchoi u hin, hiche lai lah chun Pathen vantil te ho jong eiho toh avahchoi a hung ahiuvin. Hiche chun avetsah chu eiho chu Pathen lenggam a Pathen vahchoi dinga iumna diu Pathen in tahsa a ihin lai uva ivetsah u ahin. Kipa um behseh jengin, atahsan lou ho koma kisei le bultuh ding leiyin mi asei jiu. Ahile kahilchen ding jong chu kum 3 Pathen in nikho khatcha jong ong louhel a ihoupi nau le itaona ho, vei 50 val ama ottah a ihung houpi tauva. Ahi chu jouse mi khat gahil dinga, gahil ding jong chu ahah hah ahitan na. Avangset dan u hi chomcha khat amaho chimkah a gahil ding jong chu hithei talou hi. Eiho chu chang khat isei ahile imat soh kei u ahin. Ahivang amaho hi iha hil laise a hi chempong kimat deh, kimat deh jeng uvin atahsan lou dan u. Lhasetna um leuvin. Ahin Pathen hiche chu don don hih uvin nakipal sah u ahin. Amaho le amaho hung louva ahile, eiho thahatna jo chi chu ahitapoi. Kokhuh a chabi kigil gam, kigil gam chu ahitauvin na. Lhasetna um in, igamsung uva, ikhosung uva, Pathen in a-o a ihung vil uva, ama thepna a, akhoh nu le khotdoh thei mong mong lou uva, Pathen chu thina le thepna khotdoh thei ding ahi ahile, leiset tahsa hung pen a jong chu leng chate ijat ham khat jong chu Pakai Jesu penna dinga niseh a kichut jol hilou ham. Ahivang amaho sung, asung uva, amaho akigon vang uva chu alungthim sung u chu Pathen deilam ahilou jeh a chu Pathen in apenna dia alhen deh lou pia. Eiho jong hiche lai a hi, avet uva ahile, GMFDI a kikhom ho khu khosunga teh chacha, neh ding theilou chacha, mi vet nomlou chacha kikhom nei ve tiuvin. Mi min anop le ive nom hinte, ivet da tauvinte, Pathen in ingailut pou le keiho chu, hichu kahi ve kati. Nakhoa thilha ho ijat nichanga nakikhopsah khu, iti momo nagel thei ham ti loi jong. Ale iti akhut uva thilha ihousah u ham kihe talou na. Pathen in ihoupi uva, Pathen thutep dungjuiya keiho chon kahiuvin. Nahon Pathen jaolouva conference, Pathen jaolou khanga conference ni thum ding, ECA pumpi, KBC pumpi, KCC pumpi in organize nibol uva, ikikhenkah uva ichim gam kei u chu nahet lou ham. A keiho ni 1000 pi kitao ta nichanga hita chu kichim talou ahi. Hiche navetsah khu Pathen tilou. Pathen in aphatsah le Pathen alah uva, kalah uva, alhat lou uva ahile, sohna chu kachim uva kadalhah diu ahitai. Hiche chu nahet theinau chu achom pen a, akiti le, lhani lhathum nakivet veu le thidoh tahtah u chu. Alhani alhathum a chu, tonsot a Pathen in vaihom khom diu ahi ti, ti jong kingah nalai a amahon hiche bep chu ahet u chu. Na. Hiche chu inamu avangsetnau le ngailut umnau, alona jeh kihet lounau khat ahi. Tuni in tibukim lou ho nikho jong imang uvin, amaho jong hi vangam a chu tahsa tibukim lou um talou ding ahi. Angalal ding dan u le vangam lhun kal angalal ding dan u chu hisap le akihe in, ahinla tibukim lou lah lah hiche lai mun a phatseh a um ho chu Pathen in hiche lai mun hi itobang mun ahi ti ham ti chu aseidoh tah chu la na. Leiset chunga mun theng ahi ati tah chu la. Vangam a aumna mun theng tobanga leiset a kamun theng chu hiche lai ahi ati ahile, hiche lai a kikhom ho le tibukim henlang tibukim lou hile, hilai a kikhom ho chu kibang chet ahitauvin na. Hiche chu Pathen in ivilnau le iumpinau mun ahi jeh in, ivang u apha in, hitobang mun ineinau hi, ipi tia hiche lai mun hi Pathen in ana lhen a, hibanga vangpha ahiuvem ti hi igel ahile, Pathen koma kipa thu nitina Isei u chu, asei chim lou ding mong hi ve na. Ahe chensan ho dinga chu kati. Ahelou ho dinga vang chu ahile, ipi tia gel diu ham, ama hon agel dan u chu jat chom khat um thou nan tin. Hiche lai mun jona tahsa le lhagao a hiche lai muna Pathen o tahsan sese chu ikisuhto uva hijongle, ikingailu uvin, chujongle nom jong isa uvin, nalim namel ho jong, kanam deilhen te chu leiset chunga midang ho toh kibah louna khat na, nalim u jong keng ding le lengdoh ding ahi ati chu na. Kagel a hi eiho khanga jong vang chu imaiso kavet na hile, ikikhop til sang uva imaiso jong Pathen chate maiso mong mong tabanga kilang ta chu tua hi. Ahile, eiho a kona ituteu ason ason ho vang hi, sapkangte ho sanga khu ihung hoi diuva kagel ji chu kit. Pathen deilhen mite vang chu itian le iti jongle, vana vantil vosu ipu jeng diu ta chu leiset chunga jong chu na. Hiche phat le chun koima in, nangho Kuki nahi uvam, nangho ipi nahi uvam ti dong ta hi ve to. Gal a imu uva le, Kuki te ahi ati diu. Tua eihon jong, Negro ho kimu le, nang Negro nahim kakiti ngai dan ta na. Gal a imu phat chiu chiu va khu kihedap ve ta chu. Ahile, sapkangte jong chu imu ahile, ei, cho khu sapkangte, mikangte ahi ti kihedap ve ta chu. Na. Jan hi la, ham khat chun, Norway a, hiche lai muna pan hin le jing. Chanute ho khat le ajipa Norway a panin ahung lhung uvin. Ama jong hi European nation lah a, hiche lai mun hin chonlut masapen ahin. Akipah dan khu aji jang le. Bebem le Chochong in jong hiche lai muna pan ala ji honin Bebem jipa ahin. Aman jong amu nom dan dan chu hiche lai muna hi hung kikhom jing ahin na. Ahung lhun a panin ahung kikhom jin. Tunia hi kamu lou pi hi hung kikhom lou kha hi da. Hung hon a. Hung ding hon o, Bem. Hung ding hon o. Counseling a jao hon na. Okay. Counseling kisan a jao hon ahin na. Ahile, hiche pa hi kathim vet na ahile. Hiche pa bang hi khonung le amaho sapkangte ti taute na, mikangte ho lah a ahin dallut masapen ahi ama. Hijong chu eiho jal ti taute na, eiho jal ichanu toh kakicheng kha in, ama jong chu phatthei boh ding ta, boh chang ding ta chu la. Hiche jeh a chu ama hi hung lhailut masapen a pang ta chu la. Hiche lai mun chu na, counseling a jao kit nalai, chujongle jingkal nilhah a che lai, um lai sea kikhom dinga ama jong kitem ahin, nikhat chu kahoupi le. Ama jong akipah mama jengin hitobang mun kahung chotlut hi kei jong vangpha kakisa mama e atin akipah ahin na. Akhoh pen chu ajinun hin puilut jongle ama lungchang a chu umlou ahile kidoi nailou ding ahin. Ama jong alung akihon pel kiti pa chu mi vangpha ahin na. Hiche chu hin, jat dangte ho jong khat le ni ahung lenlut ho hi ivet na hile, mi vangpha hiuvin, amaho khat le ni alenlut na vangphat u le eiho nam chu niseh a hijat kikhom iti kivangphat da tadem ti jong kisah uvin na. Eiho a kona hi leiset pumpi chu Pathen in nasalvah diu ahi ti chu thupeh hi kit ta chu na. Hiche chu, Pathen chate ihinau hi, iti henle iti jongle eiho dinga hi, explain bol ji umlou ahitan. Pathen thu chu ituti ngai uva, Pathen thu a chu ikalson u le hiche chu ahidap ven. Kidemna kisatna kiti ho hi, abol bol hon tuti bol bol u jongle eiho chu Pathen toh dingkhom ihiuva na. Houbung kiti a, eiho hiche laiya Pathen toh kihouva, Pathen thusah a taokhom kihi a. Ahile, ihoubung uvin imuda thei u chu ipi houbung hitadem ti chu tijat um ahi chu. Thilha houbung ahilou le, Pathen houbung hilou ti. Hiche chu amel cheh u ngai hi na. Thilha houbung a kona chu Pathen houbung a kintah hung jamlut u ngai. Athilha chu amahon thil khat dinga mu a, thilha sung uva lut soh kei ta chu. Ipi kisei be ding ham. Amaho i ngailut nau adai deh pon. I kou jing uvin, i taopi jing uvin. Bol thei chan abol u ahin. Ichan abol jou uvam Pathen aum in na. Eiho chunga akhansetna ho, khansetna le engbolna achunga toh hon Pathen lallukhuh nasan teitei diu ahi. Hiche chu Pathen oi kiti chu noptona jong um ding, phattheibohna jong um ding, akhoh a le thina chan geiya i thoh diu ahi. Seijui 12 ho khu athusim i sim ahile, athusim chu kasim jeng poi, calendar khat kamu na hile, athi dan houpi khu tijat um ahile na. Hitabanga thi dinga khu Pathen hou ding ahile, tijat um kit khat um chu. Na. A Pathen neilou tahtah dinga chu khu kivetna le Pathen hou ngam ahipoi kati chu kei vang. Nopsa e silou pi vang na. Ahivanga leiset tahsa hin chu kum 70 ham khat hija. Tonsot a Pathen koma natna kel ima um talou Pathen koma um ding chu nikhat le vei thum thum kithi jongle kiman mo lou pi a na. Ahethem lou hon hiche leiset tahsa hi that jongle lhagao atha diu le hilou a. Pathen in lhagao chu ahu alha khoma, ama koma kile ding bou hija. Asemna amehkhom, mihing form a asemna, leingan bou chu leiset a idalhau hija. I lhagao chu Pathen koma che ding ahin, nomtah a Pathen lhagao toh i lhagao chu akoma tonsot a um ding chu la. Hiche chu leiset a ihin lou, ipen lou ahi. Pathen thu hi aneite dinga anom anom ahin. Ahile, seijui ho lah a jong chu alungtong jong um thou chu na. Peter jong chu mi kol khat asat lhai lou ham. Ama chu alungtan jet dan hi chu na. Hijeh chu Pathen chate jong chu lungtong momo um pon ti tina hithei. Eiho jong hi akhoh ahile atahsan lou ho toh hung kidal lou jong bai kit nalai. Na. Ipohna ji behseh phat le, igeina kihe ji lou chu la na. Kidal lei ji chu kati. Hijeh a chu, ahivang Pathen in adeisah chu ngaikham uvin lang, taopeh uvin lang. Ahivangin violence chu Pathen in ngaidam ding vei 70 ngaidam ding ati ho chu eihon ompho a ijah u ngai ding ahin na. Judas Iscariot ma chun ana kijoh kit nalai seh Pakai Jesu. Chubang genthei thohpi a na. Akijoh a, akisihna pi chu Pathen in ngaidam le kilom hijeh a, akihasih dan chu. Ahivanga, angaidam jou lou ding ahet phat na ama kikhai li, ahin lom lou phat na kikhai li ta chu la na. Tua jong eiho jong, anungjui group lah jong alhasam i um thei u. I lhasam phat nu le khat le khat i kitaopi diu. Evangelist nu le evangelist pa ham, ahilou va hile, chulai a hou natong, eiho lah a lamkai jep ti taote. Amaho koma i problem i sei diu, hiche phat le taona i mankhom diu, hichea chu eiho i kihuhhing diu ahin na. Satan chun attack bol mong mong ponte tina vang chu umlou ding ahin. Leiset a i hin laiseuva chu attack chu i mu diu ahin. Ahivanga, hiche attack chu iti i jo diu ham ti chu i kibalhuh vang uva Pathen i san uva ahile, hilai a chu eiho i kihuhhing diu ahi ti chu i hetmil lou diu ahi. Pakai Jesu seijui 12 lah a khat in mi bil asat lhah. ho kagel a, khat in akijohdoh ho igel a ahile, chubang sea miho jousen amuda tha ta chu Pakai Jesu toh. Ahivanga last hour a aboi jong um a. Ahile cross chunga chu kholou helouva mi khat in huhhingna kakimu kit na chu kati. Na. Khat pa in asei le, tun, vana ei nahemil hih nati ta chu le na. Ahile hiche chu ama vangam kai dinga namdet hi kit ta chu. Khat pan Pathen chu kidan themsah ta, nang jong Pathen nahi le kihuhhing in lang. Keini jong neihuhhing in, aga ti kit chu. Ahile hiche chu hithei nailou chu. Pathen masanga zero point a ding lhalou chu le na. Pathen chu ahina aga hil hi chu kati. Hiche chu Pathen program ahi ahile, abol ding bou hija, Pathen program kiti chu mihem ho huhdoh ding hija. Hiche laiya chu aman a Pathen hina aso ahile, eiho kihuhhing talou ding a. Hiche lai chu aman Pathen in a target pa chu akal ason laiya chu kichehsah ta Pathen nahi le, hiche bol tong o, khuche bol tong o. Hichu hithei lou hi. Pathen kiti chu a complain na ding umlou chu. Tu chunga thusah ho jong a complain sese hin. Koi koma ka complain uva Pathen chu kun hiche chu bol da in lang hiche ti lang jong bol in ti tham kati chu. Ati ding umlou chu la. Pathen in aphatsah chu alung ikihol diu. Pathen in aphatsah chu phatsah hi jeng. Ingaidam u le kichai. Ingaidam jou lou uva ahile, meidil a ilut u le kichai. Hijeh chun hinkho mandan chu ichih thei uva ahile, Pathen a, Pathen cha ihi uva ahile, ama toh tonsotna vaihom khom ding ihiuve ti ta chu la. Na. Hiche chu eiho jong ichih thei u angaiyin. Tuni hi sei ding hiche khel chu kahe tapon, Pathen cha ihinau le, hiche lai ikhopna mun u leiset pumpi lah a Pathen in mun thenga asena mun le, Pathen mun thenga anamdetna mun a hung taokhom sese le, nichanga hung taokhom hijongle, online a ve a hiche lai mun ngaicha le, hiche lai mun a Pathen o ja jing ho le, hiche lai mun a ikilna ho ngaicha jing ho, hoilai mun hijongle, nabonchauvin Pathen in ingaichat dungjuiyin phatthei iboh u hen lang, ikhelkhelna ho le iseikhelna ho aum ahile, Pathen in achate, angailut chate ingaidam u hen ti chu hichan chun ngatange, kakipah e. Hello. Kipa ume, Pathen tua tilkhouna nomtah in eipeh u Pu Onkholun chunga Pakai min in kipa thu kahin seiyin. Tuin, taona item khat le ni iche diu, iche thei u jongle, iche thei lou jongle, ikikhendoh theina diuvin Pastor Thangneo in aman adei bang bangin kikhenna khat in sempeh u le, ama phat kahin pe e. Henge, minute 10 aumin, ibon in taona nei khom u tin. Nampi diuvin, dede a Pakai in lhagao manga dinga hung ei jeh chun, inam sung uva kelngoi vahmang, lhagao mangthai ho adia, last Sunday thilsoh a konin jong, keima changtah in jong thil geldoh tamtah kanei in. Pathen in inam sung u, keiman nam lamkai ho jeng jong, Kasepchil a katun ding ahi ati ahin. Inam sunga atao khom ho jong Pathen asepchil nalai ding ahin. Jalkhun khat a mi ni ati teng nupa seina ahitan na. Sum hei a changgoi khom kiti jong chu loicha. Abana louva bung khom, Pathen natong khom tah ho jong chu, tao khom tah ho jong chu Pathen henpeh ahin lhan ahitan na. Hia eima cheh jong hi avela phatvet a ikivet kit u ngai tan, Pathen masanga maipha mong mong ave poi Pathen in. Hihen ati chu hijeng ahin. Hilou ding ti chu hilou hijeng ahin. Nang khat chu naga ngailut mana Pathen in damun dinga koisa chu, chabi akamsa chu koiman ahuhhing theilou ahi. Nang palai kakisem a gahuhdoh thei hilou na. Damun a le lut theina tha Pathen khut a um ahin, vangam lut theina jong Pathen khut a thaneina chu um ahin. Satan khut a jong umlou hel ahi. Mi khat damun a le lut theina ding Satan in tha aneipon ahi. Abona Pathen khut a um ahin. Vangam lhut ding jong ama thu, damun lhut ding jong ama thu ahin. Itahsa u jong that thei, ilhagao jong that thei, ania suhmanga damun a le lut thei jong Pathen ahin. Itahsa u jong ilhagao ania huhdoh a, hinsuh a, vanmun lhut thei jong Pathen ahin. Hin tuni hin, abona Pathen khut a um ahin, Pathen khut a chabi um ahin, hia tunia Pakai in mun theng eipeh u hiche mun a hi. Inam pumpiu akidalha umlou hel a. Kelngoi vahmang changsen Pakai o ajah a. Inampiuvin Pakai in eikouna bang uva o ajah uva. Huhhingna inei soh kei na ding uvin. Akelngoi chengsen. Huhhingna Pathen o jah a, ahenga ikile soh kei na ding uvin. Inampiuva lhagao mang ho, inampiuva tahsan lou ho dingin, inampiuva eima eima cheh insung ding jong kitao utin, eima eima cheh ding jong kitao utin, akhon ni chan geiya Pathen in, tutua lunglhaina pen, lhagao mei ti kong jing uvin ti hi Pathen thupeh ahin. Um meimei ding, iti um ding ham Pathen cha uma um ding, lhagao mei ti uvin ati le ti ding hi jeng ahin. Akalval hol lou ding ahi. Hia Pakai in hilai muna lhagao mei ti dinga eingansena nau hi, phatah kati hinam, phatah kapan hinam, ti hi. Eiho cheh dinga atahsan ho dinga jong, mopohna lenpen lhagao mei iti nau, phatah ipan jom peh theina ding uvin, Pathen henga tao utin keiman. Chule tuni ngailut ti bukim lou ho, nikho hitoh kilhon amaho dinga taopi utin, inam sunga ti bukim lou ho, meithai chaga ho, dede hi. Houbung sunga la mun anei tapouvin, anam sunga la toumun anei kit tapouvin, khosung iti le la amaho akihepha po kit tapon na, kihepha talou kit ahin. Akhuti le Pathen masang beh a, vanmun beh a mun chan anei theina ding uvin, meithai chaga ti bukim lou ho, lhagao dede hi huhhing a um theina dingin, ngaina natah in, ana taopi utin, keiman taochan hin nei tange.